ke sorkar akam keklem nang ke bang hidi ali ke bok lo bo ko. Lalo ti, bang thekthek atum si bang ahem akam si pacheklem rep lo ho. Bang hajar ke job card ke bang tovar ali kehur hasi si ketoi toi bo. Sita latum ke kali, amethang ahem akam si paklem-i. Lalo ti ko, sita bang ke klangrim black and white si nang pu ko ke. Non ephoi atangka ta kangtipji aphan abidi lo ko latum. Bai, monit atum kevang der der de. Inghong lo, inghong lo yo pe ya. Longdak ason tong nangklim rongrang ma lahai atum lo. Apor ateng pen pali dun-i ma si pute keder der he. Lason apor ateng pen klemkle damde si. Karbi Anglong e non pu-an ta lapu-an si doi krai lo. Keklem nangji ahut klemkle, ha klem nangne ahut si thurpak ji ke ho. Ako la keklem nangji akam e klemkle ke, ha keklem nangne akam si klem-i. La tovar ali le lang de noi. Ha kemetang ajo ke pame ret po. La tovar ali keheno ajo ke harlong echet to nangpalelele ke lahai atum. Monit atum sob phaltu lap lo. Inut bak si rat aphan kamatha kemesen putu ke avelo. Angton ta la methang apok hanan si chematha chotchat lo. Arleng kethe atum ta pu thakthak. Rong aso atum ta la pu thakthak. La rong aso atum ta kom vangve ke. La non ason sorkar akam ahut kevang ta prang prang nang mati ho. Sita kali, pader pikpik-i. Non ta 11 o'clock kepleng lo ke yo. Vang vang velang ta non ta. Ai, paselura ret ta le avelo. Anuttin si kamatha kaprek po yo. Oi, Jubu, choi lo nang ke ladak le, nang kuji nun kok le paselur tur ke. Eh, ko dang ja, do join, padap pen rat hang kanghong non tu vang vang velang le ma ko. Kopi ason si kanghong re mati ko. Job card kedunji puti ko, job card akam keklem pangcheng lo do non malom. Nang he, job card dunji ha. Eh, dun nangkokpo ke yo. Padap pen ako kanghong vang vang ve amonit atum ta kedam rapri atum he. Kanghong ong si nephu kaheno po ko nente. To, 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 cholo to, ning chepathire ri na ho. Hik. Duplu ri na to, ingnek mun na ho. Oh, lason he, son si ingnek mun ning mati ko. Kali ko dang ja, masi ko, vang dere nangpanghong re titi le ko. Lake lalo, kodak ha ho, job card klem-i ke. Ha, senar hem ahidi ali ke bok thong ti ko. Lake lake ne chini ti lapuson-i pu. Akam ke sorkar akam keklem nang ke bang hidi ali ke bok lo bo ko. Lalo ti, bang thekthek atum si bang ahem akam si pacheklem rep lo ho. Bang hajar ke job card ke bang tovar ali kehur hasi si ketoi toi bo. Sita latum ke kali, amethang ahem akam si paklem-i. Hei ko, kekroi te bang choi piri ta nangpachok pale ma. Lalo ti, lalo, dukpik ho. Sita, tangka kelong nangkok ya pon, duk chinghon tu nangkok ke jang ja ho. I, ko Jubu nang eludun tha, nang duk chinghon dun tha te ma. Kopi apot. Mo ke nang ta nepei kepho ason pho nangkok na ko Jubu. Kopilo ko jangja kepho. He ko bang e chuo chiklo ke. Nepei ta kachepadok dun ni pholo job card kedun. Sita non anta poisa longle ko. Eh, ente netum hem hala nepei ta han ke nanglut laplo ke ko laso poisa ke. Ladak si problem lo ti ko Jubu. Nepei apharman atangka ke bang chodetlo. Ba, ko pute jangja la-an ke ni pho ke chepadok dun nak lo bo ko. Eh, lalo, lasi chepadok dun ale ave ko Jubu. Lalo te ma ko. Ekdom chepadok dun nak lo bo lake. Eh, non aphi nepei pudam lo mati ko. Chuo chiklo keklem a job card anam nelo nanglut le pu he. Eh, pilo ko nai thak dun ke halatum ke abahana dopik-i bo. Chethan si jok lo ho. Kecheng ako ke voter ID a xerox nang hang dunlo. Eh. Eh, anke la voter ID a xerox honam det pen aphi pilo nai pudun thu chini ma chinine. To ti nangthan noi ti ho. Aphi nai pudun thu abang ke bank a passbook xerox vaning pulelo ti ko. Eh, lapu-an det aphi ke kopilo ante kacheplang. Kopi alang, nepei ke kelang chechar plot ning pusi color xerox pon tan lo ti ko. Eh, anke? Halatum kipu thu abang ke color xerox kali, black and white xerox ning ta ho. Ope ya, monit kilu ma monit kere ma ko lake. Chinine ko Jubu nang matharai noi kilu ma kere ma. Oi, ko ante Xerox ke color Xerox ke melo ke ante chechar dakpo ke lake theklong plotpo ke ante. Lale tika, sita abang ke klangrim black and white si nangpo ko ke. Non ephoi atangka ta kangtipji aphan abidi lo ko latum. Lale tika chibuhu. Do tapi ke ko laso job card along la ho. Ei, anke la job card amohori la, thek chekrong krong atum he, kopilo keklem klem chini ma chinine. Kopilo keklem klem atum abang ke ante. La job card alo, passbook, documents ahui hang pakka po. Mo next a job card keklem along abang ke amen pavedet pak yo, son ta klem. Opaya, lason son ta do bo. Hei, ko kedo tap ongsi abang netum hem ane pai kedundedetlo le mako. Iko jangja, ne ta dun ingtungte pilo lason ke, koson lo ma ko. Dundedet noi, nang ladak nangduk chinghoidun pen tangka longle aphan te. Rong arlo narsi ne ingdat pen arni kangsam tangka ponphit lasi methu iko chibuhu. Lasi me iko ne ta dundelo. Sita ne ke pini si loss bin lo ko. Kosonsi ke loss lang mati nang ta ho. Loss lo ko, job card ta dunde. Ako along kaprek ingdat dam ta non ke apor le lo ke yo. Matha ri no chibuhu, ne long nangdun rong oi, netum arit kam keklem ning dopik lang ko. Eh, son ma, do ante pader nang nelo, dam phi nang da. Do ante, thunoi, la ku ke ponang nelo ko. Oh, ko, laso ku dak padun na. Do ante, jangja, dam nang da. Da di ho, da.